ma bogas ni rohami pahohom. I ma sian 1 Korintus 10 ayat 31 na mandok songon on: On pe di na mangan manang na minum manang dia pe diula hamu, baen hamu ma laho pasangaphon Tuhan Debata. I do anggo sahatna, martua ma angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Jadi amang pandenami, dison do hami nuaeng pangula di huria dohot ruas ni HKBP Patmos Harian Timur, songon na mamuhai ulaonta di bagasan tingki on. Jadi hombar tusi ma andorang so tabuhai, tama hita mandok mauliate tu Amanta Debata di bagasan partingkian on, ala tongtong do hita di bagasan las ni roha. Jadi on pe amang pandenami, Debata do na manompa, Debata do na manjadi saluhutna. Antong alualuhon damang ma tu Amanta Debata. Mauliate ma amang, nunga dialualuhon hamu be tu Amanta Debata. Marhite i ma asa saut saluhutna songon nidok ni Tuhanta Jesus Kristus: Laho ma hamu tu liat portibi on, baritahon hamu barita na uli. Hombar di na uli di ulaonta di bagasan tingki on, asa saut ma tutu barita panggabean parhorasan. Baen damang ma alualuhon ma tu Tuhanta Jesus Kristus. Mauliate ma amang, nunga dialualuhon hamu be tu Tuhanta Jesus Kristus. On pe asa gok songon nidok ni Tuhanta, asa marhite tondi ma hita di saluhutna, asa tondi ma na mian di bagasan rohanta, tondi ni Tuhanta na mangarajai roha nang pingkiranta, asa tongtong denggan ulaonta sian na mambuhai sahat tu na mangujungi. Alualuhon damang ma tu Tondi Porbadia. Mauliate ma amang, nunga dialualuhon hamu be tu Debata Sitolu Sada, Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. On pe atik dia na hurang annon di angka pangkataion, pangalangka di panortoron di bagasan tingki on, asa gala ni sitelluk ma telluk mardaguldagul. Na hurang lobi di angka panortoron, asi ma roha ni Amanta Debata, Debata ma na mangapulapul. Alualuhon damang ma tu na liat na lolo situan na torop di bagasan tingki on. Mauliate ma amang, nunga singkop be dialualuhon damang. On pe asa naeng ulaon nami ma tortor nami di bagasan tingki on. Debata do na manompa, Debata do na marmula. Baen damang ma gondang somba, padum ma tu gondang mulamula. Marmula gabe, marmula horas. Jadi on pe asa naeng mangaliat ma tutu hami di bagasan tingki on. Asa liat panggabean, liat parhorasan, pasupasuon ni Amanta Debata di hita saluhutna. Pomparan ni Ompunta Naimarata, nang songon i ruas ni hurianta HKBP Patmos Harian Timur. Baen damang ma gondang liatliat i. mangalehon sian na sogot. I ma di na mangalehon, di na patupahon pasupasu pardongansaripeon di anak dohot parumaen nami. Suang songon i pe di tingki on di hamu pangula ni huria nami dohot ruas ni HKBP Patmos. Nunga dibuhai hamu ulaon nami apala di tingki on. Molo tung pe raja nami, holan hata mauliate na boi tarpasahat hami tu hamu, las ma rohamuna pangula ni huria nami. Alai pangula ni huria nami, ditahi hami, ro ma hami bona hasuhuton di na laho mandapothon hamu saluhutna pangula ni huria dohot ruas ni HKBP Patmos. Molo tung pe annon raja nami, holan mual tio na boi tarpasahat hami tu hamu, songon na mandaoni uasmuna, las ma rohamuna raja nami. Asa borhat hami bona suhut marga Sagala, suang songon i pomparan ni ompung nami na marata, di na mandapothon pangula ni huria nami, suang songon i dohot ruas HKBP Patmos Harian Timur. Asa baen damang ma musik na hombar tusi. Hata ni bona suhut marga Sagala. Adong hata ni na matua na mandok raja nami, asa tintin na tinopa golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpasahat hami apala di tingki on, sai Tuhanta ma tongtong na manggohi. Ima tutu. Mauliate saluhutna angka denggan basa na pinasahatmuna tu hami marhite ima mual na tio dohot dipasahat hamu sipalas roha nami songon ringgit sitio soara. Tangiang nami ma tu Amanta Debata tu angka tingki na mangihut on, sai ditambai Tuhan ma hamu angka silas ni roha. Asa dohonon nami songon hata na matua i, asa arirang na marhalto ma na di hata di robean. Ba horas ma hami saluhutna angka pangula ni huria, ruas ni hurianta HKBP Patmos Harian Timur na manjalo. Tu gandana ma di hamu saluhutna bona hasuhuton na mangalean. Ima tutu. Songon i ma amang, wah, hasahatan nami ma amang. Hasahatan nami ma amang. Jadi asa sahat na uli sahat na denggan, songon nidok ni hata ni natuatua ma dohonon nami, tinahu ma inna mual na tio, binahen ma tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio i, las padong ma tu hasahatan. Mauliate ma parmusik nami dohot gondang somba. Adong hata ni na matua na mandok, nibuat tano liat dibaen tu pinggan pasu. Baen damang ma jo gondang liat-liat, asa tongtong Tuhanta Debata na mamasumasu. Di na laho pasahathon silas ni roha nami ma hami saluhutna pomparan ni ompung nami na marata. Gabe, gabe. Tu anak dohot parumaen nami. Asa baen damang ma jo musik na hombar tusi. Gabe, gabe. Rajanami, raja ni hulahula, nunga margondang mulamula hamu dohot margondang liatliat. Naung sada liat ma hita rajanami, naung sada mulamula ma hita. Jadi on pe, di hita boru bere ni Barana, langsung ma ra ate tapasahat siluatta ate. Gabe amangboru. Molo pe tung holan pengantin hupasahat hami. Gabe. Songon manjalang hami, balas ma rohamuna. Gabe amangboru, gabe. Asa hujalang hami, jala husiuk hami inang baonami dohot pengantin. Asa baen damang ma musik na hombar tusi di na laho angka raja ni hulahula. di hami boru, bere, ibebere. Alani mangido hami gondang nami, ate, parmusik nami. Baen damang ma jolo disi musikna Perahu Cinta. Iya. Hami na marhahamaranggi pomparan ni ompung nami Naimarata. Boru, bere nang ibebere. Adong hata ni na matua na mandok, di Parapat do anggo panatapan, di Balige anggo aek na tio. Baen damang ma hasahatan, las padomu ma tu sitiotio. Gabe. Di ari na uli, di ari na denggan on. Gabe. Di pogu ni alaman na marsahat na martuon. Nunga na pahajar hami marsiadopadopan, hasungkunhunon. Songon i ma hami dohot di angka na marhahamaranggi sian Saringkat dohot natuatua ni huta. I ma na marhitehon di na manjalo pasupasu pardongansaripeon, anak dohot boru sian tongatonga ni huria i. Anggiat ma tongtong Amanta na martua Debata tangi. Anggiat ma lumobi ma di sangkap ni rumah tangga na pinungka ni halak on, rumah tangga na imbaru, dapot songon nidok ni natuatua, dangka ni arirang ma na peak di tonga ni onan. Badan ni nasida na so jadi sirang, tongtong ma tuntinas, tongtong huhut jala marsibangun. Alani ro do hami songon manggohi saluhutna di angka gokhon dohot joujoujou di ulaon sadari on. I ma di pesta ujung. Songon i ma di hamu hasuhuton bolon. Gabe, na tutu, na tutu. Ndang piga surungkas tu ampornibonana. Ndang piga halak na marsangap dohot tua, boi dapot marpinarsintan. Antong mauliate ma di Tuhanta, tapulang sibaganding ma antong i dolok ni Patindingan. Horas ma hamu asa tung horas sahuria angka na marhahamaranggi. Gabe ma hamu jala marsibaen. Laos baen do gondang liat, asa madung damang ma i saluhutna. Gabe. Valentino, songon ro do hami, sarsarikatmu Pasar Sada. Sataon dope inang dison marsarikat Pasar Sada, atar uli ta inang. Jadi, sian giat ma, di laengku, dohot ibotongku, pengantin baru. Anggiat boi muse manarushon sarikat on, boi muse bergabung, ndang holan sarikat di dainang. Ndang pe boi ma muse masuk sarikat. Jadi, songon anggaran dasar naung nasahat nami, ba, sian dos ni rohanta ni nami, sian sima i tu sira, tong i ma tong tu hula. Baenonmuna songon na mangurupi ulaonta on. Horas ma. Horas. Molo statutenta nga hona pasahat hita. Nah, lobi hurangna ulang tahun hita marsianan. Jadi, hami pe sian sagala para mauliate ma. Tu sarikat Toga Sinaga. Toga Sinaga. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di nangkiningan di naung manjalo pasupasu parbagason. Paraman nami dohot inang bao nami di sarikat Toga Sinaga. Gabe. Anggaran dasar naung hupasahat hami, baen hamu ma i gabe mangurupi ulaon ni paraman nami dohot inang bao nami. Songon i ma hata saotik sian sarikat Toga Sinaga. Songon i dohot di sarikat Martua Raja. Gabe. Mewakili ma dongan sian sarikat Martua Raja. Molo sarikat Martua Raja, di ulang tahun ma dipasahat hami songon anggaran dasar. Asal ma kehadiran nami na menghadiri ulaon di bagasan sadari on, i ma ulaon pamasumasuon ni dongan sarikat Martua Raja. Mauliate, Amang. Songon i ma nang iboto niba. Mauliate ma ito. Tung songon dia pe nangkining pinasahat ni hami angka iboto, las ma roham, hita na mambaen i. Martua ho ito, mangulaki muse ho tu bolon ate, anakmu ate. Las roha. Songon i ma nang iberengkon, pangolion, helangkon. Torihuthon hami haduan damang da. Songon i ma hasahatna. Mauliate. Sahat ma muse tu sarikat Naimarata. Jadi mauliate ma di Tuhanta di bagasan tingki on, di angkang niba ate keluarga saluhutna. Ro do hami sian tongatonga ni punganta, pomparan ni ompunta Guru Tetea Bulan Naimarata, boru, bere, ibebere. Tung pe songon on torop so piga hami, las ma roha ni angkang. Molo tung songon i pe nangkaning anggaran dasar na pinasahat ni sarikatta, mangkorhon na uli ma i pasupasu sian Tuhanta. Asa dohonon nami songon hata na matua i, asa sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon i pe nangkaning anggaran dasar na boi pasahat sarikatta, asi ma roha ni Amanta Debata, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Sahat ma muse tu Sijulejule, hepeng 1 juta. Sijulejule, hepeng 1 juta. Mauliate ma di hita saluhutna. Ro do hami nuaeng dison Sijulejule 1 juta. Olo, Inang. Naung pinungka nami songon na masiurupurupan. I do asa hupungka hami Sijulejule 1 juta on. Jadi mauliate ma Inang di ho Ompung Valentino, saonari giliranmu ma manjalo. Songon hami mandokkon angka donganmu parsijulejule, anggiat ma ho tong i tu hula baenonmu, asing ma i tu sira. Olo, Inang. Pangke hamu ma Inang, tu na ringkot di ulaonmu sadari on. Horas ma hamu, horas ma nang hami angka donganmu parsijuta. Mauliate. Mauliate. Jule ma boras dua kali. Tung na songon i pe namboru sian sijulmita i dalan nanggo angka donganmu mangurupi ma ulaonta sadari on. Las ma roham da namboru. Oh, mauliate. Nang olo. Tuhan, mauliate nang di hita. I do tutu nantulang, naung tapungka boras sijulejule sakali, sian ni rohanta do i. Jadi nga hona pasahat, sai anggiat ma boi hita nantulang tu joloan on marsiurupurupan. Mauliate ma. Mauliate. Dohot sijulejule ni dainang nami on. Di pangurupionmuna, di panirionmuna, di ulaon nami bona suhut marga Sagala apala di tingki on. Tung las roha nami situtu. Dipasahat hamu nangkin songon dalanmuna mangurupi ulaon nami apala di tingki on. Asa dohonon nami ma songon hata mauliate tu hamu saluhutna. Asa arirang ma inna na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami bona suhut marga Sagala na manjalo, marlipat ganda ma di hamu saluhutna na mangalehon. Di hamu natuatua nami dohot dongan saringkat nami, songon i dohot sijulejule. Mauliate ma. Ditahi roha nami, naeng ro ma nian hami bona suhut marga Sagala, di na laho mandapothon hamu raja nami. Alai raja nami, molo tung pe annon holan mual tio na boi tarpasahat hami raja nami, las ma rohamuna. Di hamu pamoruon nami, amang raja di hamu. Marga Sagala mandapothon natuatua ni huta nami. Suang songon i dongan sahuta nami, suang songon i dohot saringkat nami saluhutna. Dohot sijulejule ni inang nami on. Asa baen damang ma jo musik na hombar tusi. Gabe ma. Di na ro hami natuatua dohot angka saringkat saluhutna, anu, di pesta udut na pinatupamu di sadari on. Las roha nami, ndang tagam roha nami songon on. Patortormu mual na tio tu hami saluhutna angka rombongan ni saringkat dohot natuatua. Gabe na tutu. Alai martangiang ma hami tu Amanta Debata. Ditambai Tuhan ma di hamu angka na uli na denggan dohot pansamotan. Asa anggiat ma tu angka tingki ari na mangihut tamba las ni rohanta. Lobi sian on pasahatonmu tu hami donganmu natuatua. Asa songon nidok ni natuatua na dohonon nami tu hamu. Asa arirang ma na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami natuatua ni huta na manjalo. Dohot saluhutna angka saringkat dohot parsijulejule. Tamba sinarongan ma di hamu hasuhuton nami. Songon i ma hata mauliate dipasahat roha nami sian natuatua ni huta. Mauliate ma. Ala simpul hami natuatua ni huta dohot angka parsaringkat dohot parsijulejule. Pasahathon angka silas ni roha na uli dohot na denggan. Baen ma amang songon nidok ni natuatua. Utahu ma na tio di na tu panuhatan. Baen sitiotio las torus ma tu asa. Ala naung mangarade saluhutna uduran ni hulahula nami. Hulahula na poso sahat tu hulahula na matua. Nuaeng pe hami bona suhut marga Sagala. Asa ditomutomu hami hulahula nami saluhutna. Asa baen damang ma jo panomunomuon i. Gabe tulang. Asa pangkulingi hami jo pargonsimuna. Gabe tulang. Amang pande nami na malo. Gabe amang, gabe. Di naung sahat hami di boru ni alaman ni amangboru nami on. Ditahi roha nami, naeng ma nian hami jolo marmulamula. Amang pande nami. Gabe. Sianjur di na mulamula, sianjur mula tompa. Baen ma jo amang godang mulamula, laos padou ma tulang tompa. liat na panggabean, liat parhorasan. Asa mangkatai ma jo hami muse tu parmusikmuna on ate, amangboru. Gabe. Asa liat na panggabean, liat parhorasan. Baen ma jo amangboru, liat di ati. Gabe, gabe. Di naung manjalo pasupasu tutu bere dohot boru nami sian tonga ni joro ni Tuhan i, marhite naposona. Las roha nami, las roha ni angka ompungna. Ro nangkaning nantulang na mamboan haduan pir. Molo tung pe tutu na so sadia haduan pir ni boan ompungmuna i. Asa dohonon ma tutu songon nidok ni situatua. Pirmin na pongki bolbol be pansalongan. Piring ma tutu tondimuna, julujulu ma nang angka pansamotan. Pasahat hami partingkian on tu tulang nami Simbolon. Naung manjalo pasupasu i ma pahompunami di pada tingki on, las rohanami. Jadi songon i nangkin parronami, songon boras pardua piring na diboan ni nantulangmuna, songon hata na matua dohononnami, piring ma na pongki, bahulbahul pansalongan. Piring ma tondimuna di berenami, sai jujur ma angka pangomoan. Hamu saluhutna odoran ni hulahulanami. Hulahula na poso sahat tu hulahula na matua. Las rohanami situtu rajanami, tulang, ompung doli, ompung boru. Di renta ni rohamuna, di haradeon ni rohamuna, ro hamu mambuat boras pir tu hami pargellengonmuna. Toho ma tutu songon na nidokmuna i rajanami. Asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tutu tondinami raja ni amangborumuna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Rajanami tulang. Suang songon i di hamu ompungnami saluhutna. Mangkilala hami di lojamuna. Di naung ro hamu saluhutna hulahulanami sian luat na dao mandapothon hami tu pogu ni alamannami on. I do tutu. Ai tung mansai mauas hamu rajanami. Ditahi rohanami nian rajanami. Ro ma hami raja ni amangborumuna marga Sagala. Molo tung pe annon rajanami holan tangan marsomba unduk simanjujung. Dohot mual tio na boi tarpasahat hami tu hamu saluhutna hulahulanami. Las ma rohamu ate rajanami. Gabe amangboru, asa mangarade ma hamu rajanami. Jadi borhat ma hami mandapothon raja ni hulahulanami saluhutna. Di laho manomba nasida. Asa baen damang ma jo gondang somba i.